Bonjour, mon nom c'est Benoît Voyer. La principale destination de mon excursion au pays de mes ancêtres, de l'île d'Orléans, près de la ville de Québec, était de me rendre pour la première fois de ma vie à Sainte-Famille, sur la terre où ont vécu François Dupont et Suzanne Jaroux, Jean-Baptiste Dupont et Marie de Blois, mes 8e et 7e arrière-grands-parents, et où sont nés Jean-Baptiste Dupont et Marie-Thérèse Leblond, mes 6e arrière, et Madeleine Dupont, ma 5e arrière-grand-mère. Cette dernière épousera dans la seigneurie de Sainte-Marie de la Nouvelle-France, René Voyer, mieux connu du prénom Étienne à cause d'une erreur calligraphique. René Étienne Voyer. Dès mon arrivée au parc des ancêtres, j'ai été submergé par une vue imprenable sur le fleuve Saint-Laurent et sur la côte de Beaupré, située sur l'autre rive. Ce parc est l'un des seuls de l'île qui est accessible gratuitement au grand public. En plus d'être un grand espace vert où il est possible de pique-niquer, de se détendre ou de jouer avec son chien, c'est également un lieu de commémoration. On y retrouve un monument qui rend hommage aux familles souches de l'île d'Orléans, création du forgeron d'art Guy Belle. À sa base, on retrouve 4 plaques commémoratives où sont inscrits les noms des 272 pionniers de l'île d'Orléans et de leurs épouses. Ça fait du monde, ça, dont plusieurs se retrouvent dans mon arbre généalogique. Sur le site, on retrouve aussi l'église catholique Sainte-Famille, construite entre 1743 et 1749, le deuxième lieu de prière construit dans la communauté et fréquenté par les 4 premières générations des Dupont. Dans l'ancien presbytère, qu'on appelle de nos jours la maison des aïeux, il est possible de voir des expositions et, bien entendu, de consulter un historien. Enfin, sur le site, de nombreuses plaques rendent hommage aux disparus qu'on ne veut absolument pas oublier puisque ce sont nos lointains grands-parents. Et il faut le souligner, autour du pôle historique, dans le village de Sainte-Famille, on trouve des auberges fort sympathiques. Si vous voulez passer un beau moment de détente, faites un détour par Sainte-Famille de l'île d'Orléans. Vous ne serez vraiment pas déçus. Visitez mon blog, il est toujours là, www.benoitvoyer-en-liberté.blogspot.com, et il y a un petit onglet, vous pouvez m'envoyer un petit mot pour me dire bonjour. Voici l'histoire d'une île où s'enlacent les villages d'un garçon et d'une fille qui vont y faire naufrage. Les échos de la ville se perdent dans les feuillages. C'est la force tranquille du nouveau paysage. Je l'ai prise par la main et emmenée doucement, sa robe de satin dans l'air du Saint-Laurent. Au sommet d'un ravin, dans une maison au soleil, comme le bon vin, on vieillira à merveille. Île d'Orléans, je garderai mon cœur d'enfant si tu fais revenir le beau temps. Dans les jours de juillet, que peut-il arriver de mal à laisser vivre le temps, notre sport national? Quand le fleuve est docile, nous allons nous baigner, pendant qu'ils font la file, les voitures de Beaupré. Étendues sur la grève, un point dans l'univers, toi tu chantes aux étoiles les chansons de l'éclair. Île d'Orléans, je garderai mon cœur d'enfant si tu fais revenir le beau temps. Puis l'automne rappelle ces oiseaux migrateurs qui s'envolent dans le ciel aux dernières lueurs. La nature est sereine quand l'hiver se prépare, mais je vois une peine dans tes yeux, ton regard. Tu contemples l'horizon et rêves en solitaire d'échanger la maison
pour un grand bateau de mer. Si toute chose a une fin, comme la vague rejoint la rive, essuyons nos chagrins, car avant de mourir il faut vivre. Île d'Orléans, je garderai mon cœur d'enfant si tu fais revenir le beau temps. Voici l'histoire d'une île où j'ai fait mon naufrage, le cœur brisé en mille morceaux de coquillage. Si mes amours me quittent, moi je resterai à la barre de cette terre où je gravite et serai jusqu'à ma mort. Île d'Orléans, je garderai mon cœur d'enfant, et même au creux du mauvais temps, je garderai mon cœur d'enfant.